anghoi chepalong-un-det. Alai ong himonto kaningje ke-o. Kedo raikom saiki atum. Puthot nanglitum aphan nangvanpithu, Singhi Robar pen chethan nangpilonang. Komat abangphu alamsi ilitum kachethan nangji pulote akehai Tuliram Ronghang alamthe. Ilitum kachetoidun a-CEM aphan mate MLA kapahaidun pen nonke minister inghoi chepangnidunji mene mate chelongdunji mene pu amat alangli methang avan chepangbudet pulote kopi pulo pulote vuphu kar-i ajoine. Lasi ilitum mani mate ilitum aso ingjir lamthe kaningje alam ke lake ahokpet varchor nang athai ave. Di asang saidelo ke, asang kosonsi varji. Armo abang varji ta asang saidelo. Lasi Robika Singharpi lamthe kaningje alam arjupon-ik chomsinang ahokvet so alam. Anghoi chepalong-un-det. Minister anghoi chepalong-un thekthedet. Minister anghoi chepalong-un thekthedet ke nanglitum manghu dam nangnelo. Karbi Anglong arat atum ta manghu dam nangnelo. Tuliram Ronghang akehai ke minister anghoi chepalong thekthedet. Lake pi apot ma pulo tangte CEM anghoi pen kedam kangtungte. CEM anghoi pen kedam kangtungte ke pi apot ma pulo tangte Karbi Anglong arlo ke nelam si nang-arju nangji, nesi partingji. Ne pima kesolai lasi nangsulidun nangji pu ajarlo. Lasi jasemet pet alangli lamthe kaningje alam ahoklo ke. Ahok, dak Karbi Anglong arat anke ne andar si do nangji, police lapen DC. Alang methang ta chu social media along ta penang an viral lo. Alangli hala dak Lok Sabha along ta alangli penang an ningjedunlo. Laso alam ateng si akam ta klembomlo ke. Lasi alang methang ainghoi abang non chepangbudet pulote vophu kar-i ajoine pu abang sar sar arleng asar atum kipu alam ke ahok. Sar alam alam dak kachikok ala dak thak pu arleng asar atum pu ahokpet. Amethang avan chepangbudet pulote kopilo kar-i pulote vophu kar-i ajoine si amethang MLA chepalonglok chepahaidet pen sitame alangli kopi pulo minister inghoi chepangbudet pulote laso vophu kar-i ajoine si chepangbudet-lo. Pamu hala ni Robika Singharpi lamthe kaningje alam teme nanglitum arjupon-onglo ke. Ahokpet laso alam varchor nang athai ave. Alangli andar si sop amonit ta kam klem nangji pu kali. Ne kopi masi keklem kamunthi damsi laso ateng aron pen chonghi pu ke heno. Rat atum la nangkroikre CEM sir. Lahelo neli nangchiningri pen neli Singhi Robar pen ke. Lahelo puthot angdeng namthuphi donang. Singhi Robar pen thanponthuphi donang. Orunodoi, Orunodoi pu ahormu pulote longlelo. Non adet keroi dok. Tumi June 10 tarik pini an ke 11 lo. Sitame tumi sarpimar atum poisa long ma? Longle. Sitame laso apoisa kedamtang ahut 9000, 9000 nangkapalut mate seher group aphan inut inut pen 25,000 nangkipi atangka alatum ine tongtinlok ma? Konatlo pulote la ilitum iri munjong pensi lahai apoisa nangkipithu ako lahai apoisa ke ako ilitum si chituthu nangji pulote konatlo tuni pete petrol lapen diesel lapen kerosene lapen menthu lapen ingti sang han alongsi lahai ke GST dolaplo. Di han ta ilitum chenam nangpo ke boiler ta 120 toka pen ilitum 150 pulote ladaksi ko-anlo 50 rupees alanglitum hadak ponthetpo. Konat apoisa lo ilitum la 9000 along pensi ako laso apoisa nangchivungthuji. Ajahak atum abangke, "Oh, Himanta mama bhal ase, bhal ase. Nimoke free pora dise, ingti sob dise, kut dibo? Mangna niki?" Ilitum iri munjong pensi lahai apoisa nangkipithu ako ilitum aphansi ivi nangkachongsipthu. Chinilo bo. Te ladak akehaipi lamthe kaningje alam teme arjupon-ik chomsinang sapsovet. Therang epatang lak ong alom so belen alang pu phun chongpu vak abotor kahalai ong Himanta kaningje ke-o. Government asuni do-an seta ha August 1 tarik ansi kipiji ta ho. Kopi ajatlo ma arnam atum. Orunodoi le pi, ajat adoi le pi ta pleng un-e la. 1 August nang-eleji aphan ke pini si June 10 vet lang. June, July chiklo jonni laso angbong jangthu ador nangkeso, kecho ajangthu ador nangkeso, gari ajangthu ador nangkeso, gas ador nangkeso. La chiklo jonni. Alangli lamthe kaningje ke arju mesenlo, varchor nang athai avelo. Sitame BJP aphan vote pilang ma? Non kevangji MAC election. Non kevangji MAC election ke nanglitum BJP aphan vote pilang ma? Ador sodak nanglitum ri munjong aphan he. Langkai kepin pen kemesen abangphu atum aphan nanglitum berbe pulote ilitum aduk dobom la. 9000, 9000 apoisa lason achiklo jon vang nangpi pute ilitum plang menakpo. Halatum CEM, EM atum ini si donakpo. Laso alam matha nangji. Non ne 9000 longlok masi mepik bonta laso 9000 along pen ke bang non la jangthu ador apaso along pusi nangchepleng thailo. La plengple tik ke ako ilitum aphan poisa nangpipe. Lake mo Agosto pusi nangkipu bo. Mo Agosto si ako longthi. Ako Agosto longdet ako jangthu. Mari lele pu non arnivang si jangthu ador nangkebat, petrol arnivang si nangkebat pulote mathatha. Lahelo Karbi atum lu lang ma anta. Lu lang ma, bang aso teme lu lang ma anta. Lahelo neli nangkipu pu ke lu nangne. Lahelo nanglitum rat at alongsi laso amunthi nangpo pusi neli asing hero pen chunirlo klardak bai sap pen nangtum arideng si dolo ke. Lasi puthot angkung damthu phit lonang, asing hero pen than phit lonang. Lasi ilitum kedo kedam, kaphere meme, kachere nangji kenangsot. Aphrang ke monit monor aphan le kachephere nangji kali. Ingnar vanglo pulote ilitum ekdom hem nangpridak nangpo, ekdom inglong adim si chepangsom hup titi karplinji, hele pen apji, bom pen varji. Sitame non ke jontu janowar aphan ke ilitum kaphere nangji ta akam ave, monit heyan si kachephere. Non ke monit heyan si kachepathi ke-ong. Kopi pulo pulote money ajoine. Non ke money pen ta power dopik. Poisa pen power ave pulote ilitum kamunthi, ilitum kabor-i ason ta ilitum plengpledetji ke. Tangka jongsi dolo pulote nangli kopi ma ning hang ason ke ehem teme nangleji. Di sok sang gari motor pen chenglok. Poisa jongsi ave pulote ilitum kecho mongve pen kechenglok, keso ke-un-e pen chenglok ilitum kachelangji aphan ta sekai sita longle. Tangka pen power thepik lapen kopisi keklemji dam ma ilitum do. Lason thakthak teme, Diphu along teme Ram Teron mate Sanjit Teron pene pine alaso abangphu aphan saku pen tokluludet pu alam arjupon-ik chomtha. Kedo raikom saiki atum adim aklong palidungsi areng ahu kesodet Sanjit Teron aphan DMCH along an vansi si langponbomlo. Sir, সি আহি আছিলে বোলে অকলে। তেতিয়া মানে এইখিনি শ্মশান মানে এইখিনি মানুহ নাই। তেতিয়া বোলে দুজন বোলে গাড়ীৰ লগত আহিছিলে। আহি পেলাই মানে বস্তু দাহে না লাখুটিটো ক'ব নোৱাৰি, সিও মানে একদম এনেকুৱা মাৰি থৈ গৈছে আৰু মাথা লাগিছে এনেকুৱা আৰু এনেকুৱা নাকত লাগিছে। Lasi ladak alam kethan teme nanglitum arjupon longlo. Laso alam ateng pulote ilitum kedo kedam lapen kachere abang kenangsot jadi. Karbi hejan pusita non ke kachelang si Karbi. Sita aning arlo abang kopi tong mathai ni. Thangta si pudak thepin. Ilitum kachere nangji abang kenangsot, kachere nangji abang kenangsot. Ilitum kachere lapen kaphere jongsi ave pulote emethang apran ke damjuipo. Jontu janowar aphan ilitum phere nangne, non ke monit heyan si ilitum kachephere nangji kenangsot. Lahelo un-an ke nanglitum kachere nangji safety abang kenangsot pusi laso a video klardak bai sap pen nangkevanpi. Lasi neli video te pading-olo, lapen mo next le chetongthunang, la next video along le ako chethanthunang, langmesen pen nangtum share and subscribe, lapen lamthe la-ansi neli lamthe ripon-ik cheklo, kardom do methang me.